Bagi teman-teman yang belum pernah mendengarnya, itulah tadi suara ikan yang lagi marah-marah, teman-teman. Langsung tenggelam teman-teman. 1, 2, 3. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di Witu Channel. Kali ini kita memancing teman-teman. Masih dengan umpan yang sama, yaitu cacing tanah. Cacing tanah masih menjadi andalan umpan untuk mancing di rawa-rawa. Langsung saja kita pasang umpannya. Selain mudah didapatkan, cacing tanah juga sangat ekonomis karena kita tidak perlu membelinya. Selain itu, cacing tanah merupakan makanan favorit bagi ikan, semua ikan air tawar. Sudah mulai ada pergerakan teman-teman. Sepertinya ikan sudah mulai memakan itu. Tenggelam. Oke, kita fokus. Ancang-ancang. Kita tunggu 1, 2, 3. Sebentar lagi. Akhirnya alhamdulillah dapat 1 ikan pepuyuh teman-teman. Ikan pepuyuh atau dalam bahasa Indonesia adalah ikan betok. Aku besar ikannya. Ini sudah layak untuk digoreng teman-teman. Oke, kita mancing lagi. Ikan pepuyuh ini sangat mudah kita jumpai di rawa-rawa, di sungai-sungai kecil di seluruh Indonesia, terutama di Kalimantan. Karena ikan ini sangat kuat dan tidak mudah mati. Jadi, kalau saya dapat ikan ini, terkadang saya pelihara. Karena kurang ada lagi yang makan, akhirnya saya pun berpindah teman-teman. Ya, sekarang kita pindah di sini teman-teman. Masuk. 1, 2, 3. Waduh, lepas nih teman. Lepas ternyata. Meskipun lepas, saya tidak patah semangat teman-teman. Karena hilang 1, tumbuh 1000. Petualangan mancing pun masih berlanjut. Masih dimakan teman-teman. 1, 2, 3. Wah. Alhamdulillah kita dapat lagi teman-teman. Sip, jos. Waduh. Ini ikan pepuyuh. Oke, kita pindah di sini teman-teman. Kita tambahi umpannya teman-teman. Penambahan umpan perlu dilakukan jika umpan yang tersisa sudah mulai tidak menarik bagi seperti ikan. ini. Penambahan umpan ini sangat berpengaruh terhadap ketertarikan ikan terhadap pancing kita teman-teman. teman-teman. Sudah mulai dibawa jalan teman-teman. 1, 2, 3. Akhirnya dapat juga teman-teman. Ini dia ikan ludu teman-teman. Oke, Ikan kita jenis ini adalah ikan yang cukup unik teman-teman. Ikan ini mampu mengeluarkan suara seperti ini teman-teman. Bagi teman-teman yang belum pernah mendengarnya, itulah tadi suara ikan yang lagi marah-marah teman-teman.
Ikan jenis ini sangat banyak dijumpai di rawa-rawa yang airnya kuning seperti ini, teman-teman. Setelah kita amankan, selanjutnya kita akan mancing lagi, teman-teman. Oke, kita mancing lagi. Lagi-lagi sekarang yang kita perlu lakukan hanyalah diam dan menunggu. Langsung tenggelam teman-teman. 1, 2, 3. Wow, alhamdulillah dapat babon teman-teman. Jos, ini dia babonnya. Istilah babon pada ikan di dunia permancingan adalah ikan yang sudah menjadi indukan, teman-teman. Bukan berarti babon ayam ya, teman-teman. Oke teman-teman, karena hari sudah mulai gelap, kita akhiri dulu mancing kita hari ini. Terima kasih sudah menonton. Kita akan berjumpa lagi di petualangan mancing selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.